Jotono ram Sabo tei jotono no Phung kaham hingke taboke baba basaka iko bin baisung Socha lai ko borong khorang khanawi dati no basaka hingke iko Phungai kino yango ke bin baisung nok tongo bono Socha o taboke sung phadaro phaileka nokhabo kisa koso hingke iko bin bai kusar hingke bono naisingi tongo bono mukhang rok suruwi beraina bagui hingke bo basa drop bin mukhang rok suyako ani babano hingke ama ke ayang satrai sogui tongo bo tati no basawi Phungni jatao no basawi satrai sokmani bo hingke tabo babano mukhang suruwi kisa babu bai berai thung borok hingke bin bai makni tongo borok bo jotono berainai jat tabo Sini bo satung nai jat no bor kisa sibi tongo nokha kosom bo tongo kisa haipano wati si wagrak hai nokha kosom sing phunugo hingke iko ayango jandara hingke satung wonai no bisingo satung habonai doka soima tangka hingke boke ayang phataro nahan nahane aro basawi tongiyo jandara khorong namang nai tongo bo aski tongthakjago o jandara o hingke di bawah aski aram nangjago bahari si tongo damni hingke bo ayang phatar rok nuhur bara hingke phataro sui rok phan tongka borok rok phan tongka bo nuhure aram nangjago yang no bisingo tongoi hingke taboke ama satrai rok sobai kha hingke babano ke umai jago hinui ri rok khugirwui mani hingke tongthakjagui tongo iko bina nabai arang nangjagui hingke taboke basi sungni nogo phaijai ko basi sungni nokni khum chilala gulab chiboti ki bari tongka ski naithok ke baro kaisa jaga se asuki bubar kwbangma buthuk ke iko bukhri rok bonai ski naithok ke baro bo ang kaisa ang nogo tarangui kaimani no thangliya nugui mankhana naidi bisik bukhri rok kwbangma naidi barno nai tongbaio o jaga se kaisa jaga se bisik buthuk ke baro naithok sugui no naidi bukhri sing tongbai kha barna bagui hingke tei baksa to bari tongkhai ko naidi bubar nugui mankhana bisik naithok khe bari tong gurab aski hamsak sukha ang amsang nogo trang kaima se thangya hingke iko abo bo tino aniro tongo tongoi phano baria ko ate haikhaye ani ke topo kaijak ni bagui hingke o khum ni mungke ang sai simaya hingke naithokjago ni kaikha ang hingke anno ke ate ke asu buphang rok toriya ko topo kaijakla hingke kaisa kaini se bari tongo hingke taboke sari hingke iko bini bai kotor bo phaikha hingke tini ke bini bai tinjona bono musawi rok phunubai tongkha ri kwtar chumlai tam khaiye ani babano mayapurni binnana dress bai rok phaimani hingke bini bai kotor chumui phaione tini bini mwnai songbo chumlaijak hingke ama ke tabusi nogo sokphaio bengjen thangmani tamjen tubukha pura gari se auto se pura nokhrao sokpaijak hingke ani baba bo iko auto driver dara bai bamjagui ayang sogui toikha hingke iko babano bamui tubukha bini bai hingke tamjen ti haika iko bosta o khaiye hingke tini ni bagui video asok no tai next video te samaraya nai।